tama. Bulong. Dos media. Tres media. Tres media. Dos y media. Dos y media. Habis po, dos media, please. Dos. Dos y media pa rin. Pasukat. Patay ulo eh. Patay na. Una y media. 1 kilo. Una y media. Saka kilo. Ito, oblong, ulam na lang, may patay. Patay na. Patay na. Media. 1.5. 1.5. Sakto lang. 1.5. 1.5.